Thank you.
piwa. Sokiem na zaradę można powetować. Zakorzeniony w naszej kulturze i tradycji, świadczący o naszej tożsamości narodowej. To zwyczaj, którym wyrażamy szacunek dla chleba i wdzięczność tym, którzy swoją ciężką pracą sprawiają, aby nie zabrakło go na naszych stołach. Praca rolnika jest podstawą egzystencji ludzkiej. To wy, rolnicy, czynicie sobie ziemię poddaną. To wy jesteście spadkobiercami bardzo chlubnego dziedzictwa narodowego, tradycji polskiej wsi, pielęgnowania zwyczajów religijnych i patriotycznych. Za chleb powszedni, świeży i miękki, za wszystko co do chleba, za wodę czystą ze studzienki, co pot nasz zmywa, za rzek głębiny, morskie konie, za słońce, księżyc i gwiazd kręgi, za dni słoneczne i dni ciemne, za noce jasne i tajemne, za słońca złotych blasków pęki, za chmurki białe na błękicie, za to cudowne, pełne życie składamy dzisiaj pokorne dzięki. Za mało, tak aby wszystko stało. Starostowie przekazali chleb z tegorocznych plonów, symbol trudu żniwnego. Dziękuję wam rolnicy za te, dziękujemy wam wspólnie, wszyscy trzej gospodarze, za dorodne wokół chleba, które złożyliście w nasze ręce. Dziękujemy za wasz rolniczy trud i będziemy, planujemy, że będziemy się starać podzielić ten chleb jak najbardziej sprawiedliwie. Tak, aby dla każdego z naszych mieszkańców tego chleba wystarczyło aż do następnego. Ja w międzyczasie zapraszam na scenę Marcelinę Panek i Elżbietę Grele. Przedstawiciele poszczególnych samorządów odbierają kwiaty. Rolnik ręce pucha, zbiory swe przelicza, myśli czy dla kasy unijna mennica. Sklepy też się wdzierzą, a jest ich.